Karbi Student Association Haurakat Regional Committee tum chipatir people si non ke bang jimati jong ni phai hiniarni arjan ki hi kachipate lapen anti drugs awareness program theme health is well padoponji lakha kre silangpher constituency ke parlo bolong komaji bomroi adorso pathuak lamalong non ke bang jimati jong ni phai hiniarni bomroi ahawaralong ke padoponji lake arjan ki hi kachipate ke kan kachipate lapen kilun kachipate padoponji Arjan kihi lapen lun kiluna long arta ningkan krep lipen abad ke cepate dun long le. Lapen kekan ke cepate abang ke arta lang ponte. Arjan kihi ke cepate apor ada porfai sirke pensi ceng ponji. Keteng si anong e suri hini adun thu anong e pharu krep ho lapen ke thom anong e suri si. Lun kilun ke cepate porfai isi pensi ceng ponji. Keteng si anong e suri pho adun thu anong e suri ke thom anong e suri hini. Kekan ke cepate ani kangsam porfai pli pensi ceng ponji. Keteng si anong e suri cap aduntu anong e suri troxy ke thom anong e suri pho kachini jia phan 9101146067 lapen 7002782734 labang so number long le humri ignon pusi KSA Haurakat Regional Financial Secretary Jona Singh terang pen bertanang palu Nomadi constituency ke parlo phaikuni ni phai inquire troxy ni pache tondun si hakko benta pathu parong ro rong rup ki jui mate sok kachiri ma por nangkele ahut ili Karbi atumta pathu parong ro hin sitame kenang sot lapen methang ajutang aron an sose pache tak nang pupen there arong Karbi jutang asong KCS unit atumpen patirpi ponsi pinini phai inquirer cap ada por phai capen pangcheng ponsi there arong LP school along hambi ka pathu mate Karbi traditional game kachipate padoponlo Lapen labangso hambi kapathu kachipate ki pipon along nomadi constituency locally em retasing hi chetongdun si bangso hambi kapathu kachipate ki bipon achatai ingpupon Lapen KCS along klembang phu bang phiatum sitame chetongdun Lapen labangso hambi kapathu kachipate lake ilitum Karbi atum ke kenang sot pusi thanpon Lapen nilihin pen lapuson asai along cherap chetudun verji pusi em retasing hi pen lamthe jaitekang Lapen pini kachipate pon arong amen lake There bearong, there arong, chetor tok biarong, jonghar arong, kunduli rong hang arong, klim somar lapen soarlo tum sitame chupate pon. Lapen there arong nimso pimara tum pen kekan sitame paklang pon. Labang so ajay mek ingsam jin pen chupate pon. News Desk Report, TK News. Pini phaikuni ni phai inquirer ner cap ani bolong komaji KSA SI hemalong registration day ke padopon. Lake Haurakat Regional Committee KSA branch ke do ansita certificate ki pipon labangso registration day ke pado pon along wolongkomaji KSA branch amai phu kiron tok bipensi mai je pahempu pon labangso amai long KSA Central Committee Secretary Budho Terang Assistant General Secretary Raju Ingti Haurakat Regional Financial Secretary Jona Singh Terang lapen man ke do ke thegiding atum chetongdun Haurakat Regional Committee Secretary Budho Terang pen nang pachini dun atengke non ke bangji matijong ni phai hini arni bomroi ahawara long arjan ki ke kan lapen kilun kachipate padoponji pusi nang pachini dun arjan ki lapen kiluna long arta ningkan kripli pen abad ke chipate dun long le lapen ke kan abang arta langpon pe ninghang alingta chipate dun long arjan ki kachipate apor ada por phai sirke pensi chengponji ke chengsi anong e surihini aduntu anong e pharokrepo ke thom anong e surisi lun kilun kachipate analo porphai isi pensi chengponji ke chengsi anong e suripho aduntu anong e suri ke thom anong e surihini ke kan kachipate ani kangsam porphai pli pensi chengponji ke chengsi anong e suri cap aduntu anong e suri troxy ke thom anong e suripho kachini jia phan sirkep isi phaiwe isi pli trok phaiwe troxy lapen Troxy, phaiwe, hini, troxy, nerkep, hini, troxy, kethom, pli. Labangso a number along le nang humri ignon pusi Haurakat Regional Committee Secretary Jona Singh Terang pen nang pachini dun. News Desk Report, TK News. So aprang tame litum denglong nang litum hanla so lo nang titrai ho chitame so ning kandang se pangchenglo. Tame hula so hot litum angton Atogano a branch karbeng long kang pi ke doana dim long se me ke le da do kolo ke le dim da do kolo basi pininga bange elitum tek fuli pen le kam klema tek fuli pen le litum patuna kupen elitum separai pen pinian dak arwat awar kehat original anang lelo
sudah almost sukses song lo. Isi ini kita bak dola kami alang litum siname kurilong po. Bilo Charlie song bolong komaji headbands along litum la registration drive Tiripia main ben kapati pon la soteng ben litum di proven pangceng lo. Di regional committee ben pangceng si pokazan regional committee tang ben. Tumi pinian habar kehat regional committee andar branch ke do an litum Tiripi ahin ben direction ateng ben branch ke do an aphan sitame litum ke dolang kireng lang branch atom han registration kuri pon lo lasi isi ini ke kelele dolang ba registration ki kuri pon pe dolang alang litum han sitame pini pe na bang bong rapjen pen patang pon po ladat pen dolang ten litum tarik ini pen hamran regional committee an sitame pang no po laso kapachun dia target ke an litum December 5 an lotang ten litum kangton pon lasi so pilotang litum kuri pon pelo lasi laso registration bi kuri pon angko ke litum Karbi lo Charlie song atkovan branch do pik alang litum sitame isi terms do nengkan ini pen epoi lotang de maipu sitame ba kontun branch sitame celala lasi hula so ability bang nengkan ini vet nengkan ini pilotang ni laso registration renewal kuri tutu hula so ateng bang litum pining le thosi tame kurilo lapen mo kevangji 2024 an api mo renewal kuri tuko nona mara ability bank ke 2024 an Certain border issue dan pulote non het chong sita me karli tang la bidasing lek tes me alang lipan apran sita me armudder lo ason thak thak se kaprek kaprek nagaland hoy punon non hop silong hoy la meghalaya hoy la penon dadak langfer constituency pen kache koi not sita me la hujai district along hala bangala mia to bang ke pet bang do la so puthak pen kopi pui sang le to aholo border issue ke pini penap akimia lam dal lage mentune pensitame border issue ke judune plangon e akes pina ate border along ke do Karbi atum angkin ke cepathe pensi litum han nang rai kom pi bom lo so long litum chuke damtang polale bedesing lang the akes le lale akimi akes kali lan lo fas akes kali so phang sitame border along gotona do pilo sitame litum isi a district pinagamat elitu kon mak chehar jak nangji kon mak claim dam flut unji kula sobang elitum pini ke chak na pason council tum stame dokok ta hai pati alang litum kon mak claim ke dam unji un ediat lum meni Central Executive Committee ahin pen sila registration drive alang litum team pini nang humri lo atumi pen chengpon si pini anda ke jukai kai sono non pini na chetong dunde ini kita homa branch orang lah sedang itu mah pandangnya putus si bang so registration kuri pun ini bang haru regional committee andar bang ke branch atau hama registration kuri bang ke kang kaya sono asal settle tim itu mantan ini itu curug pajir yang tunggu lah orang itu asai suri cipite kang kok pala dak itu melang humri pala bang so saya kedeng ponopo tangde non ke bang ji December hini year ni nalitum haragat ke regional committee hin pela art competition lapen anti drugs awareness la so putha ki bi kopi ke maksud pesenang litum la bang so mai bang kedeng pon lo ini tu Desember 2 tarik la bang ke art competition kam anti drugs awareness campaign la bang so ki bi pon ko alam the bang la lo ini tu ahawar pin samil la bang so anti drugs campaign a program bang deng pon bo asila solong litu along satame cultural secretary do lasalang le ning kahanga teng panili tumulong la bang so proposal nang le lo abang so anti drugs awareness campaign along alang li ning kahanga teng panili tum cultural secretary Gubin Milik lapan assistant cultural secretary Bisnu Terang alang li tum ni tum ha proposal nang pilol bang so ni la so program la umat le tum same alta kijum hek andar 14 atau makim sumara tum phan lun kilun ke cepati pen arjan ki heng ke cepati pen padupona lapan ajus tamil itu katu kawe rat pen mai thai do et chun et pen ajus tamil itu lun ke kan ke cepati padupona kasi abang solang litum proposal teng basila tu la sorni bang litum la bang so anti drugs awareness campaign alogot ni litum la bang so
kilun ke kan ke cepat tipen cenglo kapre asai ang deng sambil itu patupon ang kok lo. Asal bang so along itu awareness campaign lo patupon ang kok artikel lo ile tum uwe kimi tum sambil lo ke Charlie that lege thek chot naing gali lapen sport ahin dale ke thek chot naing gali kapre kilun ke kan sambil under 14 tum handang ile tum lun kilun ke cepat tes sambil ile tum bipon pe pulotang te rong atokan no pen ke wang lun hexer tum da doi ke kan hexer tum da doi hala tum yok si labang so a platform bi pon lo pelotang te alang li tum atalian se tam li tum hek pon long po asalang li tum atalian ili tum chini lo pelotang te akang tu yang deng se tam li tum la sondak taksi alang li tum han ka cerap ke cetu pen ke pale duni panse tum Karbi lo Charlie a song pen labang so a program bang ke mane bi pon lo Kalau bang suka cepat long, harga regional andar cuy mate all Karbi long tum semi cepat itu longi. Labang ini tu aning hang ini kini tum kisik pun bangkai harughat regional kumuti andar atau masih kisik pun lo. Nasi jauh si aning hang tum ang tanpa kebang itu batuk pelutang saya labang bangkai itu bangkai welcome lo bangkai seperti lo bangkai. Ada high price bangkai kalau bang ni. Ini tum dance competition lo bangkai kecing sia nong bangkai suri cap apa nabi tu bangkai 7,000 apa third bangkai 5,000 apa singing lo bangkai under 14 tu bangkai kecing si bangkai 5,000. Second bang 3,000, apen third bang 3,000, apen art competition bang ke prize money bang pa komsom, tamelang itu ma pan isi certificate lapen isi trophy dah tu. Prize money dah tu pun tame dah bang prize money bang pa komsom isi certificate lah hai bang tu